Yes, tapancing. Kociak, kociak, awas, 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 awas. Iyolah, ini kayu, ini goyang, Yas. Mantap. Mantap, Pak Duran. Mantap, Pak. Lah boleh. Robek ko lain-lain paham. Kalau tengah apa? Tengah apa? Oh, paham. Ini. Oh, ini nomor 3 ya, Pak? Ayo, pernah. Three. Ih. Mati menonton le, Bang. Mantap. Mantap. Siko, Pak.